Yo. Ono. Lima. Fa. Tolu. Lua. Tasi. Ai, auē. Yes. Thumbs up, buddy. It's 2022. Yes. Now, everything's ready. Done. And ready to go. O le aso ono lenei, Ianuari 2022. Ioe, na manatu Papalii le Tamapaua ae le polago i le aso fitu le aso a taeao e faafeiloai ai oe Samoa le atunuu pele ma le ta polokalame o le uluai aso o le polokalame a le Tamapaua ae le polago i lenei foi tausaga ua aulia ma le manuia mai e lo outou soifua, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna. Fai mai le tala i le nuu o Taga i le motu tele i Salafai, e ao ona maitau galu. Ioe. Na ou manatu Samoa e auā a maitau galu i le nuu o Taga vaeane lau faafogafoga e ao ona atoa le fitu o galu ona faafolau loa lea o le folauga ina ia ae ma le manuia. Ioe. Peitai ane ua ou manatu e le o lea le agaga ma le autū o le faamoemoe o le ta polokalame. Ua ou atoa i le ono galu po o aso o le folauga a Samoa. Ioe. Mafua i se a Samoa e lou atunuu pele? A, ua mavae atu mauga. Ua mavae foi le atuvasa i galu faigata o le soifuaga ma le folauga. Le asaga a oe Samoa ma le tatou savaliga i lena tausaga ua tuanai atu. Ioe. E ioe ma talitonu Papalii i la outou auauna Samoa e lou atunuu pele e le i faigofie. E le i faiga, e le i faigofie ia le tafolauga a lou atunuu pele i le 2021. Ioe, sa galua ia le tafolauga i le gataifale. Sa asagata foi ia le vao filifili o le laueleele Samoa e i le tatou savaliga na taitaitama ai le Atua o Sapaota i lo outou soifua, aemaise le ola faatauvaa o Papalii. A, a lenei ua o tatou vaaia le ataata o taulelei. Ioe. O lenei ua tatou maitauina ia le matagofie o le alofa o le Atua i lo outou soifua, ia aemaise le ola faatauvaa o Papalii, lenei ua tatou e feiloai ai Samoa lou atunuu pele ua e silasila mai, ae se i ou talatalanoa atu ia te oe. Ioe. Le aso ono, o le aso tofi lenei o le uluai vaiaso sa, Ioe. Ia, o le uluai masina o Ianuari o le tausaga 2022. Samoa le atunuu pele, nā mai lau folauga ma malologa o aso fiafia o le faamanatuina o le soifua mai o le pepe fou o le Kerisimasi ua mavae atu nei, ae a lau sailiga Samoa e i malologa faifaipea o uluai taimi o le folauga a oe lou atunuu pele i lenei tausaga 2022. A, ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, ioe, sa outou pati ma po. Sa outou alalaga ma outou fiafia, e faapena foi Papalii i la outou auauna. Ioe. I tulaga e pei ona i ai ia le agalelei faifaipea o le Atua. Ia, o lenei ua e silasila mai oe le atunuu e pele i lou fatu. o foliga lava nei o la outou auauna. Ioe. Ma o le lagona faafetai lena o Papalii i lenei taeao liugalua Samoa i lou atunuu pele ma le tatou mafutaga. Aemaise foi le auaunaga ma le tautuaga faifaipea a Papalii i le tamapoua ae le polago, ou te logologoina ai oe Samoa i lau tapuai ma lau tapuaiga mamana, ioe, i ni lagona o motugamanatu, ea, o se motugaafa foi, faatamapoua ae le polago atonu e aoga, ioe, i lau maimoaga ma lau tapuaiga, ia aemaise ia le ta folauga agai, agai pea i luma. Ioe. E le gata ia i lenei uluai masina o le tausaga 2022, ia, a o lona taunuuga. Ioe. Ua e silasila ae Samoa e i le auga o aute ma le autū o mafaufauga o le lauga faatamapoua ae le polago ua tatala ai, ioe, le uluai laupepa o mafaufauga o Papalii i la outou auauna i le aso 6 lenei o Ianuari 2022. Ioe, fai mai ia, 2022 le tausaga galue. Ioe. A le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le faigamalo Samoa e na e totofi ma e filifilia. Ioe. Ua manino foi i le vaai ma le silasila a le atunuu aemaise o le matamata atu a Papalii i tulaga e pei ona i ai le kalena o galuega fai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, le uluai Tamaitai Palemia o le tatou, se ese lou mika Samoa i tulaga e pei ona i ai i o le ta folauga, aemaise o lana aiga Kapeneta, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a ua sauni, ua tapena, ioe, ua matuai nofo tapenapena i latou i tulaga e pei ona latou ofoina ai lo latou soifua e galulue i le atoatoa, e galulue i le mea e gata ai lo latou malosi e tusa mo lo latou valaauina, auā oe Samoa le atunuu pele. Auā se lumanai o le ta atunuu Samoa e amata mai lava i mauga tetele, ia seia oo lava i se upito itiiti o le autinifu. Ioe. O tulaga lena e pei ona i ai ia le atoaga ma le autū o mafaufauga o le tamapoua ae le polago ua ou manatu Samoa e koso i ai le kafala. Ioe. Se i avatū aumai, ave i ai o tatou lagona. A o tua atu o lena faafesili ma tulaga e pei ona manino ai le kalena o galuega fai o le tausaga 2022 a le ta faigamalo Samoa ina e totofi ma e filifilia, ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota. O le fesili, a la faafefea la oe, oe lou uso a Samoa? O le a faafefea oe ma au? Ioe. O le a se ta polokalame fai? O le a se ta galuega fai? Ioe. E togi ai se ta maa i totonu. Se o ta galulue ai ma tatou matimatiina ai ia lenei tausaga 2022 ua oo mai e le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola Samoa. A, e le gata i totonu o aiga ma lona atinaeina, e le gata i totonu o le Ekalesia Paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lena o lo o punouai ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, ae a le ta faigamalo Samoa. Na faafefea oe ma au? O le a se ta polokalame fai ua faataatia i lou soifua folau ia ma la'u foi sailiga malo i lenei tausaga? Ou te manatu Samoa e lou atunuu pele ua tofu le tagata ma lana e fai. Ioe. Ua manino foi ataata vaaia o tauleleia i lo outou finagalo, i la outou tagatagai ma la'u vaai Samoa e, i lenei tausaga, o le upu tautino o le polokalame Samoa i lau faafogafoga tapuai, 2022 o le tausaga o faamanuiaga. Ia, o le tausaga i ai le agalelei faifaipea o le Atua, le ua faavae ma avea ma faavae papa o lo ta atunuu Samoa. E le gata i totonu, a o fafo mai. Ioe, i so o se mea ma so o se itu e fa o le lalolagi Samoa o lo o e aitaumalele, nopia i ai ma alalata i ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu mai lava i ona tupu ma ee. Ioe. Le ituvai o tina i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai. Ioe. Ae a le aufaigaluega totofi a le Atua? Ae a papalii? O ni outou alo ma tatou fanau. Ioe. O le ioega ma le talitonuga o le ta polokalame Samoa e i lenei taeao liugalua ma le e i ai le faamanuiaga a le Atua i le tausaga lenei. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e i ai nisi, ioe, o le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu ua afemoe faigamalaga i mafutaga mafanafana. E le gata i le vaitau o le Kerisimasi ae o le amataga foi, ia, o lenei tausaga fou i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ioe. Pei lava ona ou taua i le tele o taimi o tatou mafutaga, a oo lava i le taimi o le finagalo o le Atua i lou soifua ma le ola faatauvaa o Papalii, ioe, e leai se taloto e faia. Ia, leaga o le Atua na foai mai oe le Samoa ma a'u le Samoa. E pule ia te oe, pule ia te a'u i lou soifua ma lou ola faatauvaa. E i ona aao le taimi i le tagata. Ia, e valaau ai le Atua. Ia, ona tatou faapea ifo lea i o tatou loto. Faafetai, faafetai, faafetai tele le Atua i le soifua o Samoa ma le ola faatauvaa o Papalii i tausaga e fia ua aulia e lo outou soifua ma lo tatou ola. A, e maeu le agalelei o le Atua. Faifai pea i lo tatou ola Samoa e lou atunuu pele. Ioe. Ia, tau ia ina faapea atu le ta polokalame, ia faamafanafanaina e le Atua finagalo ma loto o le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu ua motusia mafutaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ioe. Ae e manino lava le tala i le Tusi Samoa e, o le lagi o oe ma a'u o le ta nuu moni lena, e ao ona ta sauni, e ao foi ona ta tapena. E le gata i le soifuaga nei, ae o le soifuaga amuli i le ola faifaipea o lo o faapea ona tatou i ai. O le fesili tele, o le a faafefea oe ma a'u Samoa ai? Ioe. Ua mavae atu vasa, ua lilo atu foi i la outou silasila ma le tatou matamata tulaga o le asaga aemaise o folauga a le ta atunuu Samoa e pei ona agai mai ai i lena tausaga i upu fai o le ta faigamalo. Ioe. Seia oo mai lava i le taeao lenei Samoa o le upu tautino o le ta polokalame, o lo o fetotoai lava ia lagona o le tatou atunuu. Ioe. O lo o tuufesili pea le tagata le fia talitonu Samoa i tulaga e pei ona i ai lau filifiliga fai mai ia Aperila i lona aso 9 o lena tausaga 2021, e pei ona totofi ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o Samoa, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa aemaise le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Ae o le a faafefea oe ma? Na ou ioe ma ou talitonu Samoa e ou te le talanoa i tulaga i ai lagona o nisi foi. Ioe, o le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu o lo o faapena ona auala atu ia se auaunaga i tulaga faasalalau. i tulaga i so o se alaleo ma so o se alaata. Ioe. Ia aemaise o fesootaiga faaneionapo Samoa, ia ua logo'i ai logo'a lau tapuaiga. Ua logo faatutuila foi ia le faafofogaaga a Samoa aemaise o lau maimoa silasila Samoa e lou atunuu pele. Ioe. O le a se i agai pea i ai se lagona ma se manatu faatauvaa o Papalii i le tulaga lea. O ita e ta te musu Samoa e, e ta te faia se tala o se uso po o se tuafafine i tulaga leaga o le tatou aiatatau. E ao ona faatino. Ioe. O le aiatatau o le Samoa, e pei o a'u lenei e talanoa atu Samoa e la outou auauna, aemaise foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e faalauiloa ai lagona, ioe, e tuusao ai ni manatu, ioe, e saasaa ai ma ou talanoa ai mai mea o i totonu o outou fatu ma lou loto. Ioe. Ae o le mea Samoa ua ou maitauina ma le agaga faaaloalo, a, ua le o lea ia le tulaga e aoga i ai ia lenei fesootaiga faaneionapo, ia aemaise foi o i latou ua faatinoina ni leitio faasalalau i luga o api o foliga ia ma tulaga e pei ona i ai. Ioe. Ae ua avea ia nei alaleo ma nei alaata Samoa e pei ona e maimoa mai ai ia Papalii lenei e talanoa atu le tama paua ae le pola. A o se auala ua tuutia'i ai lagona, ua o latou fasi ai ia le tagata faafogafoga, ioe, ua o latou sii ai foi le tagata ua latou talitonuina, a ae soli o latou vae le tele ma le paia o le faafofogaaga a Samoa. Ioe. Samoa toe faaolaola. Talofa i si ou uso. Ioe. Talofa i le e ona ia le tulaga e pei ona i ai le Samoa toe faaolaola. Aemaise foi o le polokalame o le Maota o Viiga i totonu o Ausetalia i Setete o lo o faapea ona faatino ai. Ia. O le uiga lea o le faafesili a le tama paua ae le polago ia te oe ma au. O le a se ta mea e ao ona fai i lenei tausaga aua le faafogafoga tapuai a Samoa, aemaise o le ta faigamalo i totonu o lo tatou atunuu Samoa, ia te outou o lo o faapea ona faatinoina ia nei foi tulaga faasalalau ma polokalame aua le matamata mai ma le maimoa mai o le tatou atunuu ma le latou faafofogaaga. A o le a se i ou agai muamua Samoa e i le Maota o Viiga, ou te le taumulimuli i ia tulaga. Ae peitai ane ona ua tele nisi sa faapena ona latou a lafoina mai ia polokalame faifaipea a lea foi vaega faasalalau i totonu o Ausetalia ma ou matamata ai i aso na uma atu nei o aso malolo Samoa. A na ou manatu, sole, se o te ofo. Ioe. Sa ou manatu o le uiga o le polokalame o le Maota o Viiga, ai e foi le viiga i le Atua. Aua e tasi lava le tagata e, ioe, e tasi lava le itu e ao ona agai pea i ai le viiga o so o se tagata soifua ma le ola taumafai o Papalii, o le Atua o Sapaota. Ae o le mea na ou maitauina, tulou lava le suafa Toleafoa, atonu o lea ua ou tau maua ma i latou o lo o faatinoina, tulou suafa. Ae o le upu tautino o Papalii ia te outou, sole sugae. Se matautia se le... Ioe, e matautia outou lagona faatamaiti. Ioe. E matautia tulaga e pei ona outou talanoa ai i le gagana ma le upu, o le taufaifai ma le taufaaleaga, o le faalumaluma, ia ma nisi anoano, ioe, o faaupuga e ao ona faaupu ai outou lagona i le matamata a Papalii i le Tamapoua ae le polago i la outou polokalame. Ua outou tuualaga ma outou faapea ane i le faafofogaaga a Samoa, a o Tuilaepa o le Taitai Sili. Masalo ai o le auga lea ma le faamoemoe o le polokalame ua taua o le Maota o Viiga, o Viiga o Tuilaepa. Ioe. O a fāu? O le a sa outou maitau? O le a saga fai pea pe afai o Tuilaepa o le Taitai Sili i outou lagona ma outou manatu o lo o faapea ona outou talatalanoa ai? A sole, se ua tu le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le faigamalo na totofi e Samoa, na filifili e Samoa. Ua a le taimi lenei? 31 itumalo ua o latou filifilia ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Aisea tou te le faalologo lelei ai i tulaga e pei ona talanoa ai Tuilaepa i le vaitau lenei? E le o toe talanoa Tuilaepa o ia o se Palemia, o ia o se Taitai Sili. Leai. O lo o talanoa Papa Stui i le tulaga i ona lagona faaitu agai e na te agaia ai le faigamalo ua totofi e Samoa. A o lo outou tau le pua ma lafo, o lo outou taumafai i tulaga e faaleagaina ai ia lana afioga i le Tamaitai Palemia aemaise o lana auvaa, ae a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Sole, se ou te ofo, ae le maofa le faafogafoga tapuai a le atunuu i outou lagona faatamaiti. Ua manino foi le faalogologo a Papalii i lea polokalame Samoa e ma lau tapuaiga. A. Ia mo mea o pelega mapu a tamaiti. Ia, tulaga e pei ona i ai lagona. A oo foi ina tau tatala mai tulou ia suafa o i latou nei, e o se paō a se sumepalo tagitagi i lau faalogologo ma lau maitau Samoa. Ia, o lagona e latou te faaleoina ai i o latou lagona, aemaise o latou fofoga Samoa e tumu. Ioe, e tumu, e le manino i lau faafofoga ma lau foi faalogologo, leaga e faatumuina i fāua o mea leaga, e manogi leaga. Ma o le upu tautino lea e avatu ai se tuualalo a Papalii, Sole, Sugai, o le a se ta mea e fai? Oe lena ma au i le tausaga lenei. E ta te lagolagoina ai ia le faigamalo ua totofi e lo tatou. Ioe. Samoa toe faaolaola. Tiumalu matua mai fea fetu. Sa ou manatu ai ua matua le tama lea. Ioe. Sa ou manatu ai ua lava taoso le tamaitiiti lea tulou ia le suafa. Leaga ou te masani ai. Sa ou tuumumusu i ai i lona tuputupu ae. Na ou manatu Samoa e, a, ai ua lava tapena le atalii. Ae ua ou maitauina nei. O le mea muamua e ao ona ou faa avatu i ai se lagona o le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga tapuai Samoa aemaise o le igoa o le polokalame o le Samoa toe faaolaola. E le o toe tau faaolaolaina Samoa. O le upu tautino lea. Se i vagana le tagata ua vaivai tele. Ioe. Se i vagana le tagata ua le mautonu lona mafaufau po o ia o se Samoa, ioe, po o ia o se Apuliki, po o se isi lava ituaiga tagata pei o a'u lenei ou te talanoa atu i totonu o Aotearoa. Ioe. Ona manatu ifo lea ma faapea a'e, A, se i toe taumafai lava se i toe tau faaolaola o a'u ola Samoa. A o le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago i le polokalame lea Samoa e ma lau tapuaiga, leai e le o toe tau faaolaolaina Samoa. E atoa le 60 tausaga na tuutoatasi ai lo ta atunuu Samoa i le tausaga lenei. O le upu tautino i tulaga e pei ona amata mai ai ia le finauga a tuaa ma matua i lo ta saolotoga Samoa, a ua atoa le 60 tausaga talu ona tutoatasi ia lo ta Malo Samoa. A ua tatou tapena ia Iuni i lona aso muamua tatou te patipatia ai ma faafoi ai le viiga i le Atua, ona o tulaga e pei ona faataoto mai e tuaa ma matua. Ae ua atoa, ae ua atoa. O i lea e avatu ai se tuumumusu i tulaga e pei ona i ai foi lea polokalame, sole, se tuu ia, ioe, tuu ia lo outou faifai, tuu ia lo outou taumafai i tulaga e lepeti ai le filemu ma le va nonofo o le atunuu. Tuu! Leai se uiga. Ioe. Afai ni o tulaga ia sa outou taumafai ai i le tele o tausaga, pe afai o la outou matafaioi lea i le faafogafoga a Samoa e, e faatutumu ai outou taga ma sue ai sa outou mea mama, a, se le o le auga lena o faamoemoega. Ioe. Saili finafinau. Ioe. E manogi mea e maua i lou lava afu maligi, mai ou lima i lau galuega, ma lou talitonuga a o faafofoga le atunuu, e manogi. Ioe. O le taulaga lena e E le o toe tulai mai le Hero PP. Leai. Ua uma lona taimi. E le o toe tulai mai Tuilaepa lea tou te sii nei i luga ma outou faapea ifo ma outou lagona i a outou faasalalauga i le faafogafoga tapuai a Samoa. A, ana leai a Tuilaepa, ana leai lava le Hero PP, ana leai a Pai ma Lafai. Tulou le faafogafoga a Samoa. Tuu! Tuu! Tuu nei! Ioe. E ao ona faasagatonu outou mata ma outou lagona i ni upu tou te tautatala ai i tulaga e maua ai ia le nofo filemu o Samoa potopoto. Ioe. Ae le o le tausolomua ia te oe lea Tiumalu matua tulou le suafa. A, se talofa se i le, i le afio o lau Afioga Lasei ma le tulaga e pei ona e totofi ai lenei tama. Ioe. Tulou, tulou le suafa Tiumalu matua. Tulou le suafa Lemalu. Ua ou maua tala ua e fealuai ma e pale ai. Tulou le Atua pe afai o lo o i ai se tofi tau le Atua o lo o e galue ai ma lana faafogafoga tapuai. Leaga e le o ni tagata ia o le Atua. E le o se finagalo lea o le Atua, e le o se lagona foi ia o sao o aiga na o latou faamataina outou i nei suafa tetele. Ioe. O lo outou o mai i fafo ona outou tau lea o le pua ma lafo, uu le alā ma togi. O outou lagona tou te tautala mai. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le pola. Ina ua ou faalogologo, faafetai, ioe, ia i latou na o latou aumaia ata nei aemaise o outou faasalalauga ua ou, ua ou ata ai. Ua avea o se mea malie i la'u matamata. Ia, ona ou fai atu lea i ou tafatafa i tulaga i le faalogologo ma le faafofoga. Sole, po o vai ni tagata sole matua tutumu sole Gutu o nei tagata i o latou fāua, tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. O uiga ia e maua e le tagata e tautala i tulaga o le faamaualuga. E tautatala i tulaga latou te faaleagaina ai le isi foi uso a tagata. E natia ai i fatualavai o latou lagona i le latou sailiga, ioe, sailiga oa sa latou faia. Ma o le mafuaaga lea e ala ai ona tutumu o latou fofoga Samoa i lau faafogafoga tapuai mai. A, i fāua. Fāua o le a? Aua le susu falea. Ioe. Tuu. O le tuumumusu a Papalii le tamapaua ae le polago a o faafogafoga tapuai Samoa e i le Maota o Viiga ma le Samoa toe faaolaola ia te outou o lo o faagaioia ia ia polokalame ese le taua o la outou taleni ua aumai e le Atua. Ma o le upu tautino lea. Ioe, ou te le selu atu. Ia i ai le aoga o so o se polokalame ma nei fesootaiga faaneionapo e tatou te momoli ai. Ioe, tatou te tuualaga ai i se feau, i se lagona e molitai ia aoga i le faafogafoga tapuai a so o se Samoa. Ioe, ae soia ia ma tuu ia ia na uiga le mafaufau tou te faia. O le tuualalo lena a Papalii le tamapaua ae le polago ia te outou e pei ona ou taua. Tulou outou suafa. Ioe. Afai lava o le tulaga lea e aveaveae ai ia outou polokalame o le tau faaleaga, o le tau faasese, o le tau tala i upu e le maua i ai se toafilemu o le tapuaiga a le atunuu ma le latou faafofogaaga. Sole, o le tuumumusu a le tamapaua ae le polago. Tuu, ioe, tuu. Leaga e oo le vao. Ioe, e oo le vao. O le ala tou te savali ai ma ou savali ai, o lo o i ai le vagao, le maa faalavea ao Samoa. Ioe. Ae ao ona tatou talatalanoa i tulaga e maua ai ia le filemu, le nofo lelei o le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ea, o lau galuega fai lena Samoa e ma, ua mafua ai ona ou tautala ia i latou nei, tulou lau faafogafoga tapuai. Ea, ou te luitauina ai so o se Samoa. Ioe. E fai foi o le la itu ia i latou sa o latou lagolagoina Tuilaepa ma le HRPP, a o lea foi itu i le tulai mai o Lana Afioga i le Sao Faapito ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a, omaia. Ioe. Omaia tatou lima faatasi. Ioe. Lafoai le tausaga 2021 i le lugā lalo o outou finagalo ma lagona sa fefaliai ai. Ioe. Lafoai. Tuli i luma o lo tatou ai. Pei ona ou taua Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai. 2022 o le tausaga o faamanuiaga. Ua tapena i le kalena a le Tamaitai Palemia aemaise o lona aiga Kapeneta Samoa, a o le aso 10 o le masina lenei, o le vaiaso fou, ua uma ona tapena o le a sauni e galulue e faatino tulaga uma e pei ona latou fofola mai ia te oe Samoa aua se lumanai manuia o oe ma a'u aemaise o a tatou alo ma fanau mo a taeao. Ioe. Mafua i se a? Aua foi o le tausaga na se i mavae atu nei, ia, e le atoa se 5 masina talu ona i ai i totonu le ta faigamalo. Ae ua amata le tausaga 2022 i tulaga e pei ona faapolokalameina e Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa i lona auvaa i le aiga Kapeneta ina ia matuai faatino i le mea e gata ai lo latou iloa ma lo latou malosi. auā le atinaeina o Samoa, ma ia maua e Samoa atoa le soifua fiafia, le soifua manuia, aemaise o le soifua ma le ola filemu o ona tagata. Leaga o le autu lea ma le auga o lagona o lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia toe faafoi Samoa i le amataga. A, o le mea lea e ala ai ona ou mikamika ma ou patipati, ioe, ma ou galue malosi foi lava e atiae i lou aiga, faaooga si au fanau Samoa i lau tapuaiga. Ae a le maatogi i aiga o lo o tapuai mai i Samoa ma auala atu ai le fesoasoani tele i le ta faigamalo ua e totofi mo tatou filifilia. Ioe. E le misi. Ioe. Tulaga uma. Momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i lenei taeao liugalua Samoa e ona o tulaga e pei ona tapena i ai ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auauna. Tulaga i Faamasinoga Samoa o le a le oo i ai se faamatalaga a Papalii leaga o lea ua taatia i foga o le Malo tulaga e pei ona i ai le mau faamasinoga sa faapena ona taatia mai i lena tausaga, ia, aemaise o le agai pea i luma o le ta faiga e anoanoai, e matautia, ioe, e matautia. E oo lava ia i latou o lo o faapena ona latou fiafia pea, ioe, i le maluana, ia aemaise foi o le aisa lenei ua matua, a sole o le mea ua matua kaa le mafaufau i totonu o le atunuu. E matautia ka tala lau fai. E oo i ai le faamatalaga a le tatou polokalame. Ioe. A o lo o faapena ona tatou matamata pea i tulaga e pei ona i ai ia lo ta atunuu i le avatu ma le aumai. Ae o oe le Samoa ma a'u le Samoa saili malo i so o se atunuu o lo o faapea ona papaaao ai ma alaalatai ai le paia o lo tatou atunuu. Ou te ioe ma ou talitonu, a, o lo o tutusa outou ma a'u, ioe, loka fia oo i Samoa. Ae faafefea ona tatou faatino ia tulaga? Samoa e lou atunuu pele, tautuana, ioe, tulaga aua le puipuiga ma le saogalemu o lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. E ese le taua. Leaga o le tausaga 2022 Samoa o se tausaga o faamanuiaga. E ao ona tatou taunuu i fanua. E ao ona outou afifio atu. E ao ona ou alu i Samoa se i o tatou patipatia le agalelei o le Atua i le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Ioe. O se moemitiga lena Papalii le Tamapoua ae le polago, ou te ioe e faapena oe le Samoa o lo o e silasila mai ma e maimoa mai. Ioe. O oe lava ma a'u o lo o i ai le tali o mea uma. I lenei tausaga ma le ta savaliga Samoa e lou atunuu pele. A. I le vaiaso fou o lo o muamua mai e faapena ona toe tuualaga ai Papalii i la outou auauna lenei. I aso e tolu o le vaiaso sa i le tatou mafutaga. Leaga e fai si tele. E fai si tele ma anoanoai o tulaga e pei ona faamaumauina e la outou auauna, ae ua ou tamua i le tulaga o le galulue ua tapena i ai ia le ta faigamalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma le fesili, ae o le a faafefea la oe? Faafefea Papalii le Tamapoua ae le pola? Ioe. Togi se ta maa. Fai se ta galuega. Tatou te lagolagoina ai le atinaeina o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. O le tofi o oe ma a'u lenei e talanoa atu mai le Atua o Samoa. Ia, mai le Atua o Samoa. Ae mai lenei taimi Samoa e lou atunuu pele, afio maia, tala mai aao, o lenei ua tatou patipatia, o le ono ai lenei o aso, o le uluai masina o le tausaga 2022. Tau ia ina ia agalelei le Atua, ia taitai tama pea lo tatou Tama o i le lagi, i le soifua folau o oe le Samoa aemaise le ola faatauvaa o papalagi, ia mamao ni mala ma ni puapuaga i le tatou savaliga. Ia, taimua muliau le Atua i lo tatou ala. Ia, avea lenei tausaga o se tausaga o le ofoofotaiga o le fealofaniga. Ia, avea lenei tausaga Samoa e tuufaatasiga o outou finagalo mo tatou loto. Ia, ia avea o se tausaga e faapena ona outou manatua ma ou manatua ai le toe alaga o le ta Alii o Keriso Iesu, le pepe o le Kerisimasi, ina ua toe fia ae i le a ia outou fealofani. Soifua Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. A o la outou auauna lenei o Papalii Fio i Vaa, Taula, a mo le lua o le tamapaua ae le polago ma le amataga o le ta feiloaiga i lenei tausaga 2020. Soifua ma ia manuia tele oe Samoa o lou atunuu pele.